wa-Anas. Utyhalelwa uYesu wakhaya apha kwaKhayafa xa efika uYesu. Ndiqaphela izinto zomntu ebekufanele ukuba ufike ziphethe njengamntu osesuka kwenye inkundla, kodwa uYesu akanazo ezonto. Bekufanele njengombanjwa uYesu ufika ephethe laa nto yase-police station ekuthiwa yi-A1 statement, kodwa uYesu akanayo apha. Okwesibini, akukho charge sheet etshoyo into yoba wenze ntoni uYesu kule nkundla kaKhayafa. Qaphele into yesibili, kule nkundla ixoxwa ngobusuku ngokomthetho wakwaJuda. Xa kuxoxwa ityala lixoxwa emini ze kuthi uba liyatshola ilanga limiselwe imini elandelayo. Kodwa eli likaYesu ityala uyaqina ubusuku kuxoxa izengezenge letyala. Ndibona nje kukhona kuzoqulunqwa unobangela wokuYesu abe kule nkundla. Okwesithathu, abantu abalapha kule nkundla baqokelele ngobusuku bebelele, mane bevuswa kuthiwa vukani siduda usincedile simfumene. Le nkundla ibisenziwa ngamalungu ayi-71 ngoKhayafa, kodwa ngenxa yokokuba le nkundla yona rhamente engcwele ethandwa lizulu, inkundla esemthethweni ngowakwaJuda, kodwa sibona imithetho yenziwa kule nkundla. Sinikwe thi le nkundla khange ibe yinkundla esemthethweni, rhamente nje evuma ukuthandaza kuba le nkundla le yenziwa ngala malungu ayi-71, kodwa ngeyixesika yetyala la malungu awaphelelanga. Ilizwi likaThixo. Amadoda avusiwe nexesha lobamosi xa kufuna ubhukwa into ethile, mane kuthiwa izani naba sibafumene, khawulezani, khawuleza amaKrestu. Isimanga sento endiyiqapheleyo, ndiqaphela into yoba uYesu ma phambi kombingeleli onguKhayafa omkhulu kakhulu. Ebekufanele ukuba uthi uYesu xa efika afika aqala ambeke kwiklasi esecaleni athi tyala ndikodwa. uKhayafa kayenzi loo nto. Rhamente ntle evuma ukuthandaza. uKhayafa lo njengoba engumkhwenyana ka-Anas, ingxaki yabo inye ngoYesu Kristu, kukuba becinga uYesu ukwi-competition nabo, kanti uYesu akana-competition nabo. Into ayenzayo uYesu ingqinwa le nto ndiyithethayo, ngenxa yoba uYesu wayephilise iimfama, iziqhwala zahamba, noLazaro avuke emangcwabeni. Yiloo nto unobangela wabuYesu abe lapha. Uhluthwa yiloo nto uKhayafa, yaqulunqwa ityala, yazanywa le nto ukuba makathi ephuma apha, makathi ephuma apha, aphume seyisimbambile injongo, kodwa ikukumbulala, ikukumbulala uYesu. Rhamente ntle evuma ukuthandaza. Into endimangalisayo apha ngetyala likaYesu, uYesu mos ungenile apha eJerusalem, futhi ngeeklasi zerhamente uzingena apha kuKhayafa, kodwa ngoku uKhayafa inceba into endiyiqaphelayo alukho uthando.
into yesibini kule nkundla alukho uxolo. Okwesithathu kule nkundla into endiyiqaphelayo alukho ufebe. Njengamntu uyesu owaziwayo ukhona uyesu kwiincwadi zecawa yalapho ukhona uyesu uyaziwa kodwa linjalo nebandla lakho mongameli linjalo nebandla ibandla ngoku likwazi xa lifuna ujikizonga sibelilitye ziyakwazi ulenza ibandla lonke ibandla likaKristu ibandla likaKristu ukuba ubani ukhona apha kudala lamazwi ashunyayela iminyaka ngeminyaka ubani ukhona apha mongameli kweli bandla lakho ongabe ungukhalapha siyakunqanda izulu liyakunqanda izulu kuba imisebenzi yakhayapha asibonanga inempumelelo imisebenzi yakhayapha asiyiboni senzalo into esiyibonayo ngokhayapha uthi izulu livulile kwathi ukhayapha aqale unqumla phambi kwamazulu rhamente entle evuma uthandaza ndivumeleni rhamente xa ndizawujika marhamente aseFort Bay siyanqandwa lizulu wayekeli yamayelele uyaphetha ngabantwana kuba abantu uyesu uyabalela uyesu ingathi apha ingathi uyesu apha